Değerli dostlar, Anadolu Çoban Köpekleri YouTube sayfasında yeni bir videoda yine birlikteyiz. Sayfamızı beğenin, videolarımıza yorum yapın. Battalın ufaklığını görmüştünüz. Kaptanın, patronun. Sizi Anadolu Çoban Köpeği yavrusuyla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Sayfamızı beğenin, yorumlarınızı eksik etmeyin. Adam abi şey gerek mi? Haşa. Komşumuzun danası ölmüştü arkadaşlar. Danayı gördüğünüz gibi Bu ne adam abi ya? Bu da mı? bu o şey Gel gel. Gel. sana Gel gel. İki torba buğday var. Bunu da şey ettim. Tavukların değil mi? arpa mı buğday mı? Buğday buğday.
O içeride mi? He abi. Onları tavuklar için ayırıyordum ben. He. Ara sıra onları katmıyor da. Hatta yok. Yok, onu şey ayrı yapar. kattım, Yok, onu yok. Üstüne kattım.